Malɛ, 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 cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal a duɔ̱ɔ̱r cä ben kä live video kɛ wädɛr te ɛ thaa 11 kɛnɛ mi wä kä thaa 12 kɛ wäär. Ciɛ manä kɔn ti go̱rä ba bɛ lar kɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛ guamɛni tëë di la kɛ di la lar ni ɣöö in derɛ kuäärä kɛ malɛ mi wakɔ mat kɔn gatku ɛ tɛ̈th lɔaac rɛp rɔɔdɛ ɛ tɛ̈th lɔaac wä rɛy waak. Guɔ̱ŋ rɔ nhiam Yecu kä wanɛ puak wä pul puɔkä. Lan ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn manä kɔn tɔ̱nä. Yɛ kan gäkä gäkä. Tablet ɛ kälo. Ci kuɛ mi luth ci ŋa min pär pa buɔrä. Ɛnɔnɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn manä kɔn ɛ ti ba bɛ la̱rä kɛ tɛ̈th lɔaac. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ dee nyuakɛ Kuoth Nhial kɛnɛ Kuoth Do̱ran kɔn i̱ ti cual i̱ Nuääri. Kä Baibol dee kɔn ka̱m kɔn gua̱a̱mɛ. Ɛ Baibol ji̱ Korinth. Ji̱ Korinth ciökä 13. Cɛ tha̱a̱ny ni tha̱a̱ny ɛn ɣöö nhök i̱ muc mi di̱i̱t. Cä nyaatdi ni nyan ciɛw cä la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Nyaatdi ni nyan ciɛw ker cä la tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔd. Ko̱duŋ ciɛ nyaatdi ni nyan ciɛw cän manä kɔn ti cän dee luɔ̱ŋ mi jiäkä kɛ kɛ jɛ. Kɔ jɛ ram ɛ ku gua̱a̱r la go̱r ɛ bɛ jek. Cɛ man dɔ yuta jiök ɛn ɣöö mama mual diaal bɛ go̱ri mamadan Elizabeth. Kɛn mamadan Tibithɛ nya ko̱r cä kɛ jek kɛn ni kɛn nyinkun. Yio̱k ru kuɔt dɔ lɔr kɛn yio̱w ti jiɛn dhieec kä man dɔ yuta. Ci tɛ̈th lɔaac ɛmɛ cä kulɛ mat kɔn diaal ciɛ marä kɔn manä dapä. Mi ji̱n cieŋ mi la cieŋ Nuäärä walɛ. Cieŋädan tëë kɛ riet mi gɔaa mi cä lar. Cä wä ɣän mama mual diaal kä man mɛ Nuäär diaal ɛ kui̱ döör. Thilɛ cieŋ mi lar ɛn dee pa̱k thi̱n kɛ mi guic jɛ ɣöö dee pa̱k thi̱n dee guic jɛ ni ɣöö ciöötdɛ dee gäm rɛy nɔmɔ kä. Kɛ ɣöö jɛn ɛ cieŋ Nuäärä. Ci manä kɔn ti ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ yio̱o̱kiɛn bi kɛn kɛ ŋun. Mama mi dee jiɔkni yɛ kuäär malä yɛ cul yɛ. Ala ciaŋ cuŋni cɛn dee mɛ niɛn a ka̱n tɛ̈th lɔaac bɛ lar. Bɛ bɛ lar wec gua̱a̱r ni ɣöö manä kɔn ti puɔ̱nhɛ kɛ ɛ Kuoth Nhial ɛ ni̱n tekädiɛn ɛ kä rɛpɛ. Ɛ kä dɔ̱ŋ rɛydan. Nyuaknɛ tɛ̈th lɔaac ɛmɛ kɛ kɛ kɛɛl. Ce̱tkɛ mi ci kɛn ben nyuɔth ɛn ɣöö mi la̱t kɛn ɛmɛ män Nuääri. Ɛŋu dee nɛy kulɛ pa̱k thi̱n ɔ ci nɛy ɣɔn kɛ mi dee nɛy la̱t. Ɛ cäŋ ci raa lɛt lɛt gaatkɛ. Kä baŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nya ko̱r ci la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Man dɔ̱ŋ yuta ci la tɛ̈th lɔaac. Ca wä nhök ɛ muc mi di̱i̱t mi wiaa guɔ̱ɔ̱r bia ka̱n jiäŋ ni cieŋ röö nhial. Nhök cɛ lɛ tiɛɛl kä nhök cɛ ŋuɛn kä nhök cɛ gak kɛ raan. Cɛ rua liakɛ kɛ cieŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca thiik röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn ti nhak kɛ Yecu. Ca thiik röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn ti nhak kɛ Yecu. Thiik röö nhial ca lɛp kɛ wädun cieŋ nhial nɛy tin ŋa̱th kɛ Yecu. Ca thiik röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin nhak kɛ Yecu. Kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ, kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ ni ciaŋ. Kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ, kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ ni ciaŋ. Thiik röö nhial ca lɛp kɛ wädun cieŋ nhial nɛy tin ŋa̱th kɛ Yecu. Ca thiik röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin nhak kɛ Yecu. Ɛ Kuoth cuŋni kɛnɛ Kuoth Do̱ran ɔ liak rɛy döör mi cual i̱ Nuäär. Ɛ la jal lar ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ män Nuääri cɛ kɛ cak la män ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ män Nuääri raan a go̱r lo̱o̱n ɛmɛ mi ca la̱t i̱ ciötdɛ cɛ dee mi te jɔ̱ɔ̱c thi̱n. Kuɛ la baŋ kɛnɛ puth gɔw ti dee nindɛ. Dee kɔn Kuoth la Kuoth Do̱ran ɛ cä kɔn nhök ɛ di̱t ɛmɔ dee kɔn la tɛ̈th lɔaac ni wi̱i̱ kä kuɔ̱r. Dee kɔn la tɛ̈th lɔaac ni wi̱i̱ kä kuɔ̱r. Ci la tɛth kɛ manä kɔn. Yio̱kiɛn kä Ethiopia cikɛ yio̱w ti ki̱n 24 ci kɛn kɛ wä nööŋ. Ɛn ni ɛ kuäär malä gua̱a̱ndan ca kä ka̱m raar thi̱n a culɛ kɛ bɛ lɛy ni dɔɔr. Kɛ cieŋ mi ci wec tekɛ riɛk la thal ni ɛn kuän thil mi lät kɔn ɛ go̱l ɛ thal kɔn ni ɛ kuän gan. Dee tɛ̈th lɔaac mɔ dee luɔ̱ny mɛn diaal tekä Mɛrkɛ mɛ kɛn diaal. Dee luɔ̱ny mɛn diaal tekä Canada. Dee luɔ̱ny mɛn diaal tekä Australia. Dee luɔ̱ny mɛn diaal tekä Asia. Dee luɔ̱ny mɛn diaal tekä Europe. Dee luɔ̱ny mɛn diaal te kä Africa kɛɛliw. Kɛ man mɛn Nuäär diaal, man mɛn Nuäär diaal ɛmɛ kɛ kui̱ do̱r cɛ rɛ ciek ɛ ka̱n yɔɔth thi̱n anɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. La Kuoth la Kuoth do̱r a la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Gɔɔy rɔ lät lat ɛmɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Lät jɛ kä kɔn. Min nhiam mi thiec kɔn ɣöö Kuoth Nhial kɔn muɔcɛ kɛ pual puany. Kɔn muɔcɛ kɛ maar mi gua̱a̱ kɛ ji̱ kɔm pɛn ni kɔn. Kɔn muɔc maar mi gua̱a̱ ji̱ kɔm pɛn ni kɔn. Mi ci raan ti thop. Gua̱a̱ndan ci ti thop thi̱n bi Kuoth Nhial lɔ coli la ciaŋ cuŋni kɛnɛ Kuoth do̱ran. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ciɛ baŋ. Lar Kuɔth Nhial lar jɛ tɛ̈th lɔaac jɛ rɛp rɔɔdɛ. Kä dee nyimaar bä ni mëërikun bä dee la tɛ̈th lɔaac. Ɛ jɛ ram mi käm ni kɔn nɛy diaal ti te kä America tini. Cäŋ i̱ jiɔ ma mual diaal ba kɔn tɛn kɔ ba kɛ duec bä kɔn mɛ Nuɛri diaal. Kuɛlɛ nɛ nhök mi di̱i̱t mi cärä kɛn mänɛ. Wec Nuɛr ciɛ mari cia la̱t mi di̱i̱t la̱t manɛ dapä. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Ɛ cäŋ cɛ ram ŋäc kɔn mi cual imän Kuoth Nhial puɔ̱nɛ bɛ kɔn ŋa̱c. Cäŋ cɛ ram ŋäc kɔn Kuoth cäkä mi caŋ Nuäärä bɛ kɔn ŋa̱c. Bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci ben kä kɔn ɛ ca ni ɛ thuk kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ nhök kɛl. Iran a go̱r ɣöö mi ci nɛmɛ tuɔɔk i̱ cäŋ dämɛ pa̱k thi̱n i̱ cäŋ ɛ kɛl. Jɛn i̱ kɔn a nɛn kä gaat kɔn ca liŋ ɣöö ci ko̱r tuɔɔk bɛ wä Nyabo̱r yɔam kɛɛliw. Ca lɛ lär kɛ tet. Jɛn i̱ ci tuɔɔk bä manikiɛn gua̱n dhial tekɛn cin mi ci raan ɛ liŋ bɛ go̱r ɣöö rial nɛmɛ cɛ dee pa̱k ko̱ ba gaat ko̱ kɛ kuänɛ kɛ. Ɛ nhök mi di̱i̱t. Elizabeth Mandɔ Yuta ci lɔcdä tɛth. Tibithɛ mama ci lɔcdä cɛ tɛth ba bä la̱r i̱ yɛ tɛth luaac kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw puɔ̱nh ɔmanä kɔn. Kɛ min gua̱a̱c ci kɛn nyuɔ̱th kɔn mi kɔn nɛy di cual i̱ Nuääri. Ɛ jɛn cä nhɔk ɛn ɣöö cä dee mi niɛn ɛ ka̱n tɛth luaacdiɛn ɛ ka̱n ɛ la̱r. Ɛ cäŋ ci ben ɛ cuc gua̱a̱th la̱t bä mamanä kä ba bä la̱r tɛth luaac. Kä ba bi liŋ ɛ gaatkiɛn kä Mɛrkɛ mɛ. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn kä Australia. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn kä Canada. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn kä Europe. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn kä Pangak. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn kä Bentiu. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn kä Lɔw Nuäär. Ba liŋ ɛ gaatkiɛn rɛy Jikäny. Mi la lar ɛn la bä man Nyabo̱r yɔam ɛn kua̱th support ni gaatkä. Kua̱th support ni gaat Nuääri. Ɛn mandiɛn kɛ thuɔ̱k. Cɛ lar ɣöö mi go̱o̱r ran ɣöö ma muɔl yɛl ɛ biɛt kä la video ɛn ɛ gaan kä a pɛlɛ. Ram mi jɛn cɛ gaat kä bi näk cɛ lɛ tɛrkɛ. Ram mi jɛn näk gaat kä cɛ lɛ maar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔn na kɔn ni kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ji̱ lunh ni ciöt mi cual i̱ Nuäär lɔ̱ŋ kɛ ni tekɛ rut diaal. Kɛ ɣöö mi ci ben kɛ do̱r ɛ kɛl mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dee raan gak kɛ raan dee gak ŋäc ciɛ kɛn ma mual diaal mi ciɛ wä naŋ kɛ do̱r. Cɛ naŋ ɛ bɛc. Tɛ lɔcdä kɛ män Nuääri ti nhɔk ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ɛ Kuoth do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ gaatkɛ. Video mɛ kuanɛ share. Muɔ̱ɔ̱dɔɔnikun yɛn nyiŋ ala manikɔ ci kɛ lar ɣöö ci nɛy dee mi pa̱k ci nɛy rial a ci nɛy yor piny. Kɛ rɛy jiɔ̱ɔ̱n tɔ̱rɔni. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ala ti bithɛ nyak ko̱r cäŋɛ dan cäŋɛ jiök ɣän dee ji̱ jɔ̱ɔ̱t kä cä kulɛ jiök mama. Ala minit 1 kɛnɛ gua̱a̱mɛ kä Italy ti jiök ti $30. Ŋa̱c jɛ mɛ la ŋa̱ naŋ rɛc ni kä group ɛ Mary Nyukur in te kä Canada. La yio̱w la ka thukɛ. Mi ri yɛn kɛ WhatsApp ɛ jɛ number ɛn ɛmɔni cɛ kamɛ. La dee yɛn go̱r ŋä kɛ WhatsApp dee kɔn cua jäŋni ciaŋ. Dee kɔn cua jäŋni ciaŋ maari tin gɔw. Nhɔakä liɛŋ jɔawdun i̱ ciaŋ ɛlɔ̱ŋ wɛr kɛnɛ cäŋ dee nhɔakä liɛŋ jɔawdun. Nhɔakä liɛŋ jɔawdun ɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dee. Ɛn cä bath ɛlɔ̱ŋ. Kan mɔ group i̱ kɔn ɛ pal thi̱n. Kä mi nhiam mi dee bä lat wi̱i̱dan kɔn ji̱ pal diaal. Ku te kä Africa, ti kä America, ti kä Canada, ti kä Australia. Pal nɛ kɛ cɛy teni ci ma dhɛy dhɔaran la thɔl i̱ cam na. Ko kɛn thɔl pa̱nykiɛn ɛ kɔn a ŋäc ɣöö kɛn wac cɛŋ ni gua̱a̱m mi nan kɛn a. Ko ci na dakä tämɛ ci na wän rɛy duaar mi di̱i̱t ci na wä thieekä kɛ thɔl cam kɛn a. Ciɛ nɛ kuac luaac Kuɔth Nhial in ɣöö raan ca nyɔk kɛ ka̱c bɛ li̱w kɛ ciöt Jesus. Thilɛ mi dhal Kuoth Nhial. Gaat kä cieŋ ram mi ku kɔmɛ lat gua̱a̱mɛ yɔ cɛn yɛ guic ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ bi mi tɛn yɛ di ben kä group kɛ kä lany ɛ gua̱a̱mɛ ni ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl ɛ yɛ cɛn kɔmɛ ni kun cɛn kɛ nɛn. Ɛ Kuoth Nhial kɛn ɛ Kuoth raan te kɛɛl kɛ yɛ nhɔakä yɛ cɛr kɛ mi nhɔk yɛnɛ. Ni nuɔ ci lɔcdä tɛɛth ɛ tämɛ ni kɛ ba ma mänä kä bakɛ bä la tɛl luaac cɛn dee niɛn. Cäŋɛ dan ni te lat mi gɔaa mi cä lar yɛn ɛ diaal tɔ̱ni kuɔt te kä America ti kä Canada. Ci jiök ni wä kɔn mi tëë ram mi lat kɛ kuëndɛ lat kɛ ca wɛru bɛ bi ca wɛru lat kɛ jɛ in bɛ ci go̱o̱r dun te luaac lɛ dämani ku ben kä ma mual diaal bi ŋän ɛ ben lo̱ŋ. I̱ yɔa bä gaat kä ku la jiɛk kä rɔ bä thi̱n. Ɛn ŋi̱i̱c yɛn ɛ lat gua̱a̱ dɔ̱ŋ. Ciɛ mɛ ci ben tɛ̈ gua̱a̱ la tɛ̈ cä go̱r ɛn ɣöö cän mi nyuur baaŋ bä mamanä kä bä la tɛ̈ lɔaac. A cum ni kä manä kɔn. Ca wä nyin ŋuan diaal kɛ nyin kuɔth ɛ cäŋ wä muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thuk. I̱ thiec ni Kuoth kɛ nyier nhial a nhök bek kä mal kä gɔɔy. Inhök inhök kä gaat Kuɔth, nhök inhök kä Jesus. Nhök Yecu jɛn ben nhial nyun nyin gua̱n ti thuɔ̱k kɛ naath. Jɛn ma thuc go̱o̱r baba luni wi̱i̱dan kɔn Nuɛri diaal. Kuäär mal puɔth yɛ gaat kä rɛy cakɛ mi cär kɛn mɛni. Mi nɛy tekɛ wär mi guaak kɔn yiëë diaal tekɛ Yurop wä kä Aprika. Bia tekɛ ciaŋ mi guaak kä America kɛn Canada. Bia tekɛ run waŋ mi guaak kä Australia kɛn Asia. Ɛ jɛ la̱t i̱ ci kɔn ɛ go̱r kɔn mɛ Nuɛri ni ɣöö banɛ tɛɛnɛ kɔn bi kɔn kɛ banɛ dueec bi yɛn mama mual diaal bia kulɛ support kɛ kɛ. Bi ŋän gaat kɔn banɛ ko̱k kuɛn kɛ ɣöö la̱t mi guaak mi lät kɔn ni wec ti ɛ community. Kua̱r kɔn ni community ka thi̱n. Cɛ la tɛl lɔŋ kɛ Elizabeth kɛ nyaadä ni Mary kun. Cɛ ŋä jiök ɣän bä rɔ puɔt bä wä thop. I̱ ram mi tekɛ tɛn ɔ bä nɛy tɛn ɔ kɔ bä nɛy kɛ duec. Ɛ Kuoth Nhial te diɛn runyä kä cier cɛ manä kɔn jɛ te diɛn cier runyä kä manä. Guɛy nɛy di kualɛ thiec tɛn i̱ cu ran i̱ yuɔr i̱ yio̱w di kuɔt dollar piny. Kä ti bi dhi nyak ko̱r cuɛ yuɔr i̱ yio̱w di kuɔt dollar piny. Ɛn kualɛ thiec tɛn i̱ man dɔ̱ny juut a cuɛ yuɔr i̱ yio̱w di 50 piny. Ciɛ mari nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nhök mi cɛn dee mi luäŋ kɛ mi latdä jɛ. Ɛ wääpdɛ kɛnɛ luäŋdɛ cɛn kɛ dee luäŋ kɛ lat. Bia jieny kɛ tëk rɛyda kä bakɛ jieny kɛ tëk rɛydun. Ɛmɛni cäŋ cɛ mal ben kä South Sudan. Ɛ bia wä pal kä muktäm ni gaat nyiëëkun kɛnɛ gaat gankun. Bi Kuoth Nhial ɛ la̱t ku do̱o̱n Nuäärä. Bɛ la̱t mamanɛ. Ɛmɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tia kui̱cäni go̱o̱rä ŋa̱ la Facebook dee cualɛ mual diaal. Jɛn Facebook dee mɛm ruac kɛ ŋä te mɛ pec. Dee jɛn ŋä kä jɔw ciɛ dee yɔt kä. Ɛn ni Kuoth cuŋni tɔ kɛɛl kɛ kɔn kɔn diaal. Ci lɔcdä tɛth ɛn mama mual diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt kɔ nhial ɛn pal kɔn.